willkommen zu meinem Videoreisetagebuch mit meiner komischen Familie. Super Familie. Super Familie. Naja, genau. Ich fliege heute das erste Mal mit dem Flugzeug. Toll. Paulina auch. I'm falling into you, 'cause no one's gonna love me like you do. Alright, I've got nothing to lose, so can't stop, won't stop falling into you. Alright, can we say? Also wir sind jetzt in der Ukraine und hier sprechen alle eine andere Sprache. Russisch. Ah, Russisch. Ich dachte schon Ukrainisch, aber das gibt's ja gar nicht. Spasibo. Das heißt Danke. Bitte. I wanna love you like you love me. I wanna love you like you love me. I'm falling into you, 'cause no one's gonna love me like you. Alright. Wir laufen gemütlich zum Strand. Ich habe eine Sonnenbrille auf. Voll krass. Ich glaube, wir müssen noch da. Aber diese Luftfeuchtigkeit ist schon echt krass. Wo wär ich jetzt ohne deine Stimme, deinen Halt? Ich war so verletzt, warum ich? Warum im freien Fall? Du bist, du bist. Du bist, du bist. Immer wenn ich atme. Wir sind gerade unterwegs durch die Innenstadt. Immer wenn ich singe, immer wenn ich falle, immer wenn ich vor dir stehe, immer wenn ich vor dir stehe. Guten Morgen. Ich habe schön lang geschlafen, wenn meine Mama schon am Strand war. Und jetzt gehen wir alle mal zusammen zum Strand. Und ja, genau, ich genieße gerade noch das wohl klimatisierte hier, solange ich auf meine Familie warte. Ich sollte jetzt aber gleich aus dieser tollen Aufzugstür kommen. Wasser. Ah ja. Say the word and there is light. Say the word and their bones rise. Every star and hangs on your voice. For your word never returns void. Wir fahren gerade nach Nazareth und zwar in einen Nachbau von dem Dorf Nazareth zur Zeit, wo Jesus gelebt hat, um zu sehen, wie Jesus denn damals da so gewohnt hat und was er so gemacht hat. Eins weiß ich schon mal, er hatte keine Klimaanlage. Over words of stone, you spelled out love. And when you say
Während unserer Tour durch das nachgebaute Dorf erfahren wir viele interessante Hintergründe über Jesus und sein Leben in Nazareth. In unserer Bibel wird Josef immer als Zimmermann bezeichnet. Wahrscheinlich arbeitete er aber auch mit Stein. In der Makkabäerzeit gab es eine Gruppe von Leuten aus Bethlehem, die von ihrem Zuhause wegzogen und Nazareth gründeten. Das war wohl auch der Grund, wieso Josef aus der Stadt Davids stammte und dorthin zur Volkszählung zurückkehren musste. Die Olivenbäume, die von Kanaan hierher umgepflanzt wurden, sind resistent gegen Feuer und können bis zu 1000 Jahre alt werden. Viele Prophezeiungen im Alten Testament bestätigen Jesus und sein Tun. Zum Beispiel steht dort geschrieben, dass seine Beine nicht gebrochen werden, und tatsächlich geschieht dies bei der Kreuzigung nicht, da er bereits nach wenigen Stunden stirbt. Oder die Prophezeiung von Jesaja, in der vorausgesagt wird, dass er im Grab eines Reichen liegen wird. Wenn man das Gleichnis vom Seemann hört, könnte man sich darüber wundern, wieso der Typ so viele Samen daneben wirft. Die kleinen Wege und Felder erklären dieses Missgeschick. Jeder mögliche Platz wird ausgenutzt bis zum Rand. Dazu kommt, dass manchmal Felsen im Feld hervorragen, auf denen natürlich nichts gut wachsen kann. Das Öl wurde damals in 3 verschiedenen Pressen verarbeitet. Das Öl aus der ersten Presse war das Beste von allen. Die Synagoge war zur Zeit Jesu ein ganz normaler Versammlungsort, wo zusammen unter der Woche gegessen, gespielt und diskutiert wurde. Erinnert mich ein bisschen ans Scharra-Gebäude. Als Jesus zurück nach Nazareth kam, nahm er in der Synagoge den Platz des letzten Lesers ein, der aus den Propheten las und auch einen Kommentar abgeben durfte. Er liest Jesaja 61 vor, lässt aber den Vers weg, der vom Tag der Rache und der Abrechnung mit den Feinden spricht. Jesus lässt das Politische weg, um klarzumachen, dass er als spiritueller Messias kommt. Als Messias nicht nur für die Juden, sondern für alle Nationen. I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and his gifts, Spider-Man's control, and Batman with his fist. And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Oh, I want something just like this. Oh, I want something just like this. Oh, I want something just like this. I've been reading books of old, the legends and the myths, the testaments they told, the moon and its eclipse, and Superman unrolls a suit before he lived. But I'm not the kind of person that it fits. She said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can miss. I want something just like this. Oh, I want something just like this. Blinded by desire, hearts out of focus, running past the truth, didn't even notice. It's who I've been, who you've called me to be. It's where I am, where you want me. I could have the fame, I could have the fortune, I could have it all, but I would still have nothing. Don't want my dreams to be an empty pursuit, 'cause
away, give it to you, Lord, you can use it. Die Gondel, mit der wir hier vorher gefahren sind, wurde übrigens von einem österreichischen Skiunternehmen gebaut. I'm chasing nothing but I'm chasing nothing but you. I'm chasing nothing but chasing nothing but you, chasing nothing but you. I'm chasing nothing but you. All I see is smoke, all I see are mirrors. Trying to find myself in a blurry picture. Just a glimpse of you is all that I need. Give you my life and you're giving me meaning. Desperate for the real, I don't want illusion. You're the only truth, there's no substituting. No substituting. Heute ist unser letzter Tag in Netanya und deswegen werde ich heute mal etwas tun, was ich mir schon die ganze Woche vorgenommen habe und wozu ich aber bis jetzt noch nie gekommen bin. I'm chasing nothing but you. I want you. I'm chasing nothing but you. I'm chasing nothing but you. Chasing nothing but you. Chasing nothing but you. Nothing but you. Wir sind gerade auf dem Weg nach Jerusalem. Kannst du dir mal was erzählen? Wir gucken Star Trek. I was a flame burning out, drawing circles with my heart. Didn't know where to run when the light was turning dark. Found you there by my side, reaching for me when I lost control. Now I'm learning to let go, finding freedom in the fall. And you're better than I know. You are all I want, run straight to your love, filling up my lungs. I need you more than that. I give you myself, want you and nothing else. I need you more than that, need you more than that, yeah. I need you more than that, in a race for the prize, you are with me from the start. In a world spinning wild, you will never fall apart. When I look to your love, I find everything I need and more. Now I'm learning to let go, finding freedom in the fall. And you're better than I know. You are all I want, run straight to your love, filling up my lungs. I need you more than that. I give you myself, want you and nothing else. I need you more than that, need you more than that, yeah. Also wir sind auf dem Weg zum Toten Meer und sind jetzt schon unter dem Sea-Level, schon 150 Meter. Also würden wir runtergehen normalerweise, wenn hier ein Meer wäre. Aber da vorne ist ja nur das Tote Meer. I need you more than that, yeah. Wir fahren jetzt nach Masada. Masada war eine jüdische Festung und nachdem Jerusalem schon durch die Römer eingenommen wurde und eingenommen war unter Vespasian, war Masada die letzte Verteidigungsstellung der Juden. Masada liegt oben auf einem Berg und die Juden haben sich sehr, sehr lange
dort verteidigt. Und die Römer mussten, um Masada zu erobern, eine ganze Rampe aufschütten. Das heißt, die haben praktisch eine Rampe aufgeschüttet, um auf den Berg hochzukommen. Das war eine Riesenarbeit. Und die haben die Festung, ich weiß nicht wie lange, belagert, vielleicht ein ganzes Jahr lang. Auf jeden Fall, als dann am Schluss die Rampe fertig war und sie da hochgekommen sind, hatten alle Juden in dieser Festung Selbstmord begangen. Und dann war das letzte jüdische Bollwerk im jüdischen Krieg gefallen. Als wir am Toten Meer ankamen, dachte ich eigentlich, dass ich mich im Wasser ein bisschen erfrischen könnte. Allerdings hatte ich nicht mit der Wassertemperatur von 48 Grad gerechnet. A life that's beautiful. Yeah, we got so much love to give. Don't look to the left or right. You know the future's worth the fight. Don't look to the left or right. Hey, yeah. L-O-V-E rolls off the tongue. But sometimes the word's just not enough. Gotta dig a little deeper. You gotta love with your life. Like a fire burning strong. Till the night is come and gone. There's a hope that lives in you. You gotta love with your life. We're praying the prayer with no reply. Words float off into the night. Couldn't cut our time with the sharpest knife. Oh, God, forgive us. Silence isn't comfortable. We won't drive through peace and instant hope. Our shallow faith, it has left us broke. Oh, God, forgive us. Wir machen heute eine Tour durch das Westjordanland und da kommen wir unter anderem auch nach Jericho und nach Bethlehem. Bin ich mal sehr gespannt, wie das so läuft. My faith is the door to your world. Your way is the way to freedom. Opposite to what I see. Opposite to what I see. I find you in my wildest dreams, like a new reality. You are my gravity. You are my gravity. Wings above the clouds. Love is the sun. I'm falling, I'm falling. I'm falling, I'm falling. Caught up in heaven now. Weightless abound. I'm falling, I'm falling. I'm falling, I'm falling. Building my life in your name, stealing my heart with your grace. I can feel you here with me. I can feel you here with me. I find you in my wildest dreams, like a new reality. You are my gravity. You are my gravity. Wings above the clouds. Love is the sun. I'm falling, I'm falling. I'm falling, I'm falling. Caught up in heaven now. Weightless abound. I'm falling, I'm falling. I'm falling, I'm falling. Sometimes it feels too good to be real. Your love reverse my failure. Now I let go. Just you know you hold my future. Sometimes it feels too good to be real. Your love reverse my failure. Now I let go. Trust you know you
You hold my future. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, liebe Pia. Happy birthday to you. We feel alive, we have it all. Right here, right now, it's what we want. You hear that sound, they're calling us. It's in the air, in all of us. I wanna spend the summer's night till break of dawn. Fire's no illusion, heat is going strong. Let's not be confused and we're just staying warm. Together we're better, we're strong. You're golden, I promise you're chosen. No one can take that away from you. You're golden with colors exploding. No one can take that away from you. 24 carats in 24 hours. Every moment's golden. 1, 2, 3, go! Und damit kommen wir auch zum Ende meines Israel-Vlogs. Ich finde, es war eine total besondere Erfahrung, an so viele Plätze und Orte zu kommen, wo Jesus langgelaufen ist und wo so viele historische Ereignisse passiert sind. Und ich hoffe, dass ich euch das auch ein bisschen näher bringen konnte.